dieta, porque me la voy a comer. Y me la voy a chupar, porque yo soy un vampiro. Diablo, Batman, pero tú no entiendes que ella está fea. ¿Por qué tú la quieres salvar? ¿Pero qué? Y yo que pensaba que era maricón. Hola, ¿qué tal, vecinos? Estoy viendo por aquí unos bizcochos solamente por 5 libras, a ver si me quieren colaborar un poquito. Estás bien ¿De rica. qué? ¿De qué sabores los tienes? Pues bueno, tengo de vainilla, tengo de maíz, tengo de Escúchame, guayaba, ¿qué trama? de Esta es tu oportunidad para dejar de ser un virgen. aguacate, Amigo, por favor, no. de canguro, de oso. Esta es tu oportunidad, papi. Es la primera joven que vemos en la isla. ¿Me ayudarás en serio? Papi, ¿quién yo soy? Tú solo observa. Espero que les interese. Me interesa tu culo. ¡Amigo! ¿Qué? Discúlpalo, es que desde que te vi quería abrirte las patas. ¡Ay! Así se hace, coño. No, no quise decir eso. Yo le enseñé. Tú cállate. ¿Saben qué? Mejor me voy. ¡Tarán! Vete pa'l carajo, enfermo. Por fin llegó el nuevo episodio de Ponte en Cucharita, en donde Pocoyo se enfrenta a Cocomelon. En mi panza tengo un hombre. Te confundiste de música, cabrón. ¡Qué bien! ¡Otro bebé! ¡Cállate, padre! ¿Qué crees que estás haciendo aquí? ¿Cómo? ¿Acaso dejarás que ese coco te hable de esa manera, ya? Estoy aquí para acomodarte el pañal con esa mierda de música que tú cantas, coño. Yo no me imagino cuántas porquerías infantiles han salido nuevas por ahí. Tú también eres infantil, p***. Dije nuevas, imbécil. Mira, yo no... Estúpido bebé. Debe ser que tienes las orejas tapadas de pupú. ¿Pero qué estás haciendo, Pocoyo? Mirando un p***jo. ¿Por qué no mejor vuelves a la pelea, pedazo de mierda? Discúlpame, Pocoyo. ¿Cuándo van a empezar la maldita pelea? Pero que venga el amigo. Pero para de moverte. Tranquilo, baby, tranquilo. No me digas que los médicos se fue. Ahora quiero que me digas papi. Oblígame, cabrón. Mi papi. Aquí. Quiero saber ahora qué música tú vas a cantar cuando te rompa la garganta. Dame la garganta. Ay, dámela. No, esta vez. ¡Vamos, muévete! ¡No voy a dejarme perder por este estúpido! Ya, para de pensar, papi, que ya perdiste. Es que no lo entiendo. ¿Por qué peleamos? Si yo solo quería hacer canciones para niños. Pero ¿y este? Solo un cerebro sin desarrollo podría soportar tus babosadas. Pero tengo 1 millón de visitas. ¿No has visto mi reseña? ¿Y qué? ¿Crees que eso te hace mejor? Los bebés te ven porque no saben cambiar el video, pendejo. Bueno, por lo menos déjame cantar una. Mira, coño, tú lo que estás buscando es que te arranque la garganta. Tan solo mírame, ni siquiera me dejaste ningún rasguño. ¡Hijo de p***! Esas gafas eran edición especial, mamá. No llores más, aquí estoy en mi corazón. Acaba de salir un nuevo enemigo. Yo soy el mejor programa infantil. ¿Has visto mis reseñas, cabrón? ¿Qué pasará? Véanlo en el próximo capítulo de... What the fuck is this? What the fuck? Take these broken wings and learn to fly again. Learn to live so free. When we hear the voices sing, Y ese pendejo. the book of love will Tome. open up and let us Y ese pendejo. Se parece a ti. these broken wings.
so tame these broken wings and learn to fly again, learn to live so free. When we Llegó la pelea que tú estabas esperando. Tampoco yo contra la Pepa. ¡Por fin! Ya estaba ansiosa de partirte la madre. Soy huérfano, pendeja. Pues por eso estoy más ansiosa porque nadie te va a recordar. Tú estás loca, ansioso estoy yo porque por fin voy a saber a qué sabe el bacon. Ah, hijo de p***. Comiencen a pelear, coño. ¡Qué rápido eres! Que ya te cagaste. ¡Cállate y pelea! Dale, mami, ven y calla. ¡Súbame la radio! Ok, qué bueno, ya todos vieron a la Kenepa peleando. Aún no se acaba la pelea, idiota. Sí, yo sé, porque falto yo. ¿Pero qué estás viendo, Pokémon? ¿Una araña puerca? Sí, la única diferencia es que por aquí... Mira, te lo voy a poner fácil como no te ponen. Ah, mira, aquí en el cachete, aquí. Dame, aquí, mira. ¡Qué rápido soy! ¡Vamos! ¡Dale pa'l piso! No puede ser. Parece que Pepa la puerca se dejó hacer Kenepa. Déjenme hablar. Era de esperarse. Otra basura más, piar. Se acabó. ¿Qué te está pasando con esa transformación? Y veremos si Pocoyo podrá derrotarla. Esto aún no acaba. Véanlo en el próximo episodio solo en Ponte en Cucharita. Y Pepa parece un pene. Escucha muy bien lo que te voy a decir. Mamabicho. Yo no nací ayer para caer otra vez en ese truco canto de cabrón. Freddy, ya, no te programaron para decir eso. Cállate, cabrón. Freddy, que tu novia la Circus Baby anda haciendo cochinada. Pero qué mierda acabamos de ver. Y Sí, ahora cachamos yendo al luego. grano. Oye, Tommy, ¿tú no tienes otra cosa mejor que hacer que estar viendo esas mierdas de programa? Y tú no tienes otra cosa mejor que hacer que estar viendo mis problemas. Mira a ver cómo tú me hablas, carajito, que te estoy dando de todo en esta casa. Amigo, ni siquiera es tu casa. ¿Qué? ¿Acaso insinúas que es tuya? ¿Quién te lava los trastes? Yo. ¿Quién te da un baño? Pues yo. ¿Quién te abre las patas? Yo. Dios, amigo. ¿Quién te lo Ya, mete en la boca? cállate. Yo. ¿Quién es la única persona que me manda a callar y yo no me callo? Pues tú. Ahí sí eres tú. Y aquí está la segunda parte del episodio no terminado de Ponte en Cucharita, en donde el Pepa tiene la ventaja. Estos programas son tan raros que me sentaré contigo a ver quién gana. Bueno, no sé qué fue lo que hizo, pero ya dejé la olla preparada para ese bacon. Ten mucho cuidado, Pocoyo. ¿Qué pasa? ¿El bacon sabe malo? No es eso, me refiero. ¿Acaso ya no posee chicharrón? Será mejor que te calles y me escuches. Solo quiero saber si ya es comestible. Que te calles y me escuches, cabrón. Pepa acaba de hacer una transformación que dejó al público abierto cuando el episodio se acabó bien rápido. Los detalles de esta transformación son los siguientes. Ella solo se puso una capa. Oye, no solamente me puse una capa, el color de mi camisa cambió y me puse esta cosa en la cara. ¡Soy Super Pepa! Y a nadie le interesa. Super Pepa. Super sabrá cuando la cocine. Ay, ahora me di cuenta que ya parece un pe. Mira, Super Bacon, ya te lo habían dicho, que pareces un pe.
Y tú que no paras de mirarlo. Chistosita la Pepa. Ahora que lo veo sin el condón ese me llamó la atención. Tiene un cabello muy hermoso. Está lindo. Mira, canto de cabrona, ¿me vas a enseñar tu poder o te vas a quedar ahí? ¿Qué pelo más guapo tienes, papi? ¿Qué? ¿Acaso esa Pepa te está tirando la vuelta? Porque ya... Si la drogaron, eso ya no es mi culpa. Ese pelo. Ay, dame un hijo con ese pelo. Entonces quieres un hijo con él, Pepa. Sí, le estoy siguiendo los pasos a mi mami. Por algo me hicieron huérfano. Ahí está la ventaja, cabrón. Ahora, ¿cómo llamaremos a nuestro bebé? La madre que te parió. ¿Qué te parece, Pocopín? Poco tiempo es el que te va a quedar si sigues hablando mierda, hija de p***. Muy tarde. Ya estás derrotado. Are you sure? Tu asquerosidad me hizo transformarme en el hoyo negro. Dark Hoyo. Pero ¿cómo fue que se transformó muy rápido? De la nada su apariencia cambió por completo. Se ve más grande ahora. ¡Dark Hoyo! ¿Y por qué rayos me cito? Mira, canteca, ¿cómo fue que te transformaste tan rápido? ¡Cállate! ¿Y cómo te quitaste las heridas de la cara? ¡Que te calles! Es verdad, ¿cómo se quitó las heridas de la cara? Pues no lo sé, cállate tú también. Y así finaliza el video, como finalizó el anterior, así de rápido. Tommy, ese canal es una porquería. Si supieras por qué lo sigo viendo, no serías tan pendejo. Mira, los voy a matar, déjenme hablar. Así que van a tener que esperar un mes más para ver cómo Dark Hoyo versus la Super... Pero qué mierda. ¡Ja! ¡Ese beso me dará tu bebé! Al igual que tu show, el único infantil soy yo. ¿Entendiste? Pepa, ¿qué tú quieres? ¡Oye, mira! Aquí llegó tu tiburón. Eres una cerda y apestas a pu. ¡Prepárate para un manjar legendario! Llega el Super Bacon, la cabeza de cerdo rostizada más jugosa, crujiente y brutalmente deliciosa que has probado. Puedes tenerlo en tu mesa, si compras uno, te llevas uno, así que no lo compres. Y así es como Dark Hoyo termina con este problema infantil de una vez por todas. Me cago en todo. ¡No puede ser! Se une ahora la mancha de Doki. Doki la mancha de Doki. Deben de estar desesperados. Desesperado estoy yo porque se acabe esto. Patéticos que son. No, patético eres tú. Tenemos a Mario y Luigi. Presentamos al Rey León de 18 años. A casa, vete pa' ¿Por qué estás solo? ¿Y tus amigos dónde están? Pues ellos se encuentran súper comiendo mofongo en Bayamón. ¿Y los tuyos cómo están? Sonic, se supone que tú no hablaras después de esta línea, así que deja que Shadow siga con sus diálogos. Disculpen, es que no pude contenerme al ver cómo este cabrón me habla así como si yo fuera él. Sí, Sonic, ya cállate. Continuamos con la parte esa que se me olvidó. Sí. ¿Qué clase de héroe abandona a sus amigos? Pues tú, pendejo, abandonaste a María, ¿verdad? Mira, la dejaste en el piso. ¡Sonic! ¿Qué te pasa, coño? ¡Ey, mira, ven acá! Mira, Tommy, por poco se mete este gato. Ay, así mismo, mi amor, apriétame la espalda. Hoy está haciendo una calor de mierda. ¡Llegó el trío! ¡No piensen mal! La pelea final acaba de llegar y lo van a ver hoy mismo. Por fin, ya estaba esperando este episodio. ¿Dónde está? ¿Qué, Tommy? ¿Dónde está qué? ¿Qué tú quieres? ¿Dónde está el manual? En la gaveta de arriba de la nevera. Ok. Mira la pelea, a ver quién gana. Disciplina para el perro. Previamente en... ¡Cállate, padre!
Los infantiles no sirven. ¿Qué crees que estás haciendo aquí? Estoy aquí para acomodarte el pañal con esa mierda de música que tú cantas, coño. Yo no me imagino cuántas porquerías infantiles han salido nuevas por ahí. Tú también eres infantil, p***. Dije nuevas, imbécil. Yo soy el mejor. Ok, Pepa, cállate. Vamos a adelantar esto. Ya. Patéticos que son. Ok, ya, que empieza el video. Piensa rápido. Mira, pues. Oye, pero qué débil. Esperaba que fuera más fuerte. Pero a mí no me notificaron que ese perro podía volar. Un perro volador, él me tiene ventaja. ¿Cómo yo voy a volar con ese c***? Eres un gran idiota, porque no has usado tu otra transformación. Dale disciplina, coño. Es verdad, sí me queda una transformación. Ahora sí. ¿Qué te parece? Tú puedes tener orejas, pero yo tengo una capa. Sabía que no debí usar capa. Oye, oso. Oso, ¿qué estás haciendo? Me estoy haciendo una p... ¿Una qué? Que me estoy concentrando, pero tú no me dejas, niña. Voy a pelear con ellos. Déjame quieto. Oye, pero ¿por qué te ves real? Me estoy concentrando por eso, niña, porque me quiero ver real. No me gusta cómo me veo. Pero si así te ves mejor. Ay, Dios, siempre lo mismo contigo. ¿Cómo fue? No tú, Diosito, me refiero a esta nena. Ah. Mira, nena, vete a pelear con ellos. ¿Por qué sigues aquí? Ay, ¿para qué? Para avergonzarme. Deja que peleen. Solo quiero que mate a poco yo. No me beses, no me beses, no me beses. ¡Doki, mira! ¡Aquí! Oye, estúpida, eso es trampa. Tú sabes que eso es trampa, ¿verdad? Salúdame al karma, ¿no? Estamos en vivo y un avión desconocido va a caer encima de mí. ¡Ay, estúpido! ¿Por poco me matas? ¡Doki! ¡Doki! Respira, perrano, que yo soy tu perrana. ¡Doki! ¡No te entiendo! Pero si también eres un perro. ¡Ay! ¡Pero qué débil eres, Doki! ¿Cómo va a ser que tus orejas son tu debilidad? Déjame agarrarte las tuyas para que veas cómo se siente. ¡Espérate! ¡Qué raro, un perro que habla! Oye, pero ¿qué te pasa? Ese era mi kill. ¡Ay, tranquilo! ¡Ni siquiera lo maté! ¿En serio? ¡Ahora sí! Mira, coño. Cuidado con el perro que no ladra, ese es Blu-ray. ¿Pero qué hace aquí si ni siquiera tiene poderes? ¡Ah, en serio! ¿Entonces qué hago aquí? Se supone que era el camarógrafo. Pero ni siquiera le diste un break. ¿No me dijiste que tuviera cuidado? Sí, pero no pensé que ibas a acabar con ella así de rápido, cabeza de pera. Macho, acaba de una vez con ese cabrón. ¡Ya era hora! Au. Suéltame. Suéltame, suéltame. Voy a pedir una pizza. A ver si Oso quiere. ¡Oye, Oso! ¡Oso! Cállate. ¿Quieres una pizza? No. Ok. Bueno, que sea sabor a tu madre. Ok. Y recuerda que no tenga nada de pelo. Dale. Pelo. Te advierto que los golpes de Macha tienen una reacción química que hacen que explotes. Mira, tú lo que eres una cucaracha. ¿Acaso debería sentirme ofendido? Como sea, aún me queda una última transformación. ¿Y cómo piensas usarla? Cuando me muera. Eso mismo le pasará a Tommy si no se sienta a ver el episodio. Tommy, parece que la televisión te está llamando. Quedas advertido, condenadito. Mira, niña, hay un mono aquí. ¿Y quién es? ¿Jorge el Curioso? No, este es del color de tus Pampers. Perdonen que llegué tarde. Ay, tenía que ser Dora. Tranquila, Dora, que ya se acabó. Pero eso no es posible. Vamos a chequear en el backpack a ver qué es lo que dice de él. ¿Quién es él? El periodo. On the map. Según el periodo, aquí dice que el periodo sucede cuando se muere. Se supone que eres un mapa, no un manual.
muerte lo resucitan, lo que significa que es completamente intocable, haciéndolo ser el mejor programa infantil. ¡Ja! Dudo mucho que sea intocable. Tranquila, yo te voy a ayudar cuando él ataque. Time for the party. Tu madre. ¡Qué carajo! Pedro, ¿qué? Si crees que estás vestido, no lo creas, porque tenemos la camisa que te pone en cucharita. ¿Eres Team Tommy, Team Amigo o Team Yo solo vine por la cuchara? No importa, no lo pienses, vale la pena y te va a durar más que tu último amor. Ordénala rápido que el enlace está en la descripción. Ordénala. Y así fue como yo demostré ser el mejor programa infantil. ¡Wow! ¿Y qué pasó con Dora, abuelo? Ah, con Dora, pues ella es tu mamá. Coño, Tommy, te perdiste el mejor episodio de mierda que yo he visto en mi vida. ¡Tommy! ¿Sabes qué me enferma, amigo? Pastillas Chin Champú, ideales para quitar la molestia. Nuestros auspiciadores no recomiendan probar esta pastilla si estás bajo el control de tus chichos. Y si tienes chichos... ¿Qué te enferma? Que todo esto empezó con un cereal. ¡Un cereal! Y ahora estoy aquí atrapado en este canal maldito hablando contigo como si todo fuera normal. ¿Pero desde cuándo te molesta un cereal? ¿Desde cuándo me molesta un cereal? Ok, al parecer sí necesitas esas pastillas. ¡Mira, idiota! Oh, shit. ¿No se supone que es un canal? Amigo, por favor, reacciona. Amigo. Tommy. ¿Por qué hay una cuchara de 3 metros en mi casa? ¿Cómo que por qué? Ni siquiera es tu casa. ¡Muévete! Ok, solo quiero confirmar que uso más el tenedor que la cuchara. De seguro eres ¡Cállate tú. y corre! Mira, señor cuchara, canto c***, te estoy hablando canto c***. Mira, lo único que yo uso de cubierto, que te lo juro, es el tenedor. ¿Sabes cuál es el tenedor? Canto c***, el que tiene las pullitas, canto c***. Amigo, eres un idiota. ¡Toma! Ya casi. ¡Wow! ¡Ah! ¡Ah! Caíste. Por fin te atrapé. Pero qué mierda. ¡Fortnite! ¡Pendejo! Ah, ¿me extrañaste? No, pensé que estabas muerto. Bueno, me hice el muerto y vaya que funcionó. Me debes una explicación. No te debo nada, imbécil. ¿Qué rayos fue eso? O sea, eso. Bueno. Mira para allá, la casa volvió a cambiar de color. Sí. Yo quiero saber qué vas a hacer ahora, Tommy. De la forma en cómo estás caminando no te lo voy a decir. Si camino así es porque no soy virgen. Anoche una cuchara te apareció en mi habitación. Y si tú la pruebas, te encenderá en fuego.
cucharita, pide más, más, más. Te ponen cucharita, más, más, más. Cucharita, pide más, más, más. Te ponen cucharita y tú pides más. Grita cucharita, pide más, más, más. Te ponen cucharita y tú pides más, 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 más. Porque ahora vamos a ver los 7 animales que jamás has visto. En el primer top número 1 tenemos... Pero qué cara.